Thank you, thank you. Ji̱n mi ji̱ Nuäär. Ji̱n mi ji̱ Nuäär lɛr ku thank you. Lɛr Nuäär lɛr jɛ thank you. Lɔcdu a tɛth ji̱n mi ji̱ Nuäär. Lar gan mɔn kɔn tin jiɛn ka Akobo Ethiopia kɔ la liŋ kɛ jiɛk mi ca ka Akobo. Lɛ bɛr a lar rɔ ti ko̱ri ti. Iti ko̱ ci ji̱ IO cikɛ ben ni kui̱. Thil ji̱ IO ti ci ben. Wi̱can Nyan Pal ma di kuur dun ni ka Bol ni ka Bol. Di wuk jiök gilɛ dee kulɛ nɛn kɛ waŋdɛ. Ɛn ɣöö Nuäär ŋu la lɛ dɔ̱. How long Nuäär la ran pälɛ kä kɛ gua̱a̱th bɛɛr kɛ jɛ. Dee kulɛ nɛn mi ca lu jiök gilɛ. Dee kulɛ ŋa̱c tëë kɔn Nuäär ŋa. Nuäär kulɛ pälɛ nan wun. Jɛn wi̱i̱ ɛn jɛn ɛ tɛ kä media. Ci ji̱ IO cikɛ ben nɛy Riɛk Macar jäl kɛ mec ti di̱t. Mec ti kɔn nuŋ kä yɛ. Mac kɛ kä yɛ. Ɛ jiɛn ɣöö ɛn Nuäär kɛɛliw cua jɛ nhɔk. Ni mec ti nööŋ kɛn lar ɣöö nööŋ ti kɛ ɣöö mec ti kɔn cia niɛn. Nööŋ kɛ kä gaat kä bɛr. Mac kɛn kɛ kä kɛ. Mac kɛn kɛ kä kɛ. Nuäär nyieny kɛ tayara. Nuäär nyieny kɛ dibɔp. But yɛn bɛr kui̱ yɛn kuɔk yɛ mal kä kɛ ben. Jiök yɛ na cieŋ kɛ pi̱i̱th cia jɛ nhɔk. Laŋkɛ yɛ wi̱c jiök gilɛ laŋkɛ ji̱. Ana cieŋ a mal ci nhɔk ɔ mi ci muɔɔri. Ci tha̱a̱ŋ ni cɛy-tan wala kun ni Salva Kiir bi bon yɛ yɛn ci muɔɔri tay yɛn. Nuäär la ran a pälɛ kä, Lion la ran a pälɛ kä. A wurɛ can cieŋ mal. Can cieŋ mal. Cu cieŋ näk, cu ka näk. Cia jɛ liŋ. La̱rä nɛy ti kɔn tin jiɛn kɛ pa̱a̱tkiɛn, tin jiɛn kä Akobo, la̱rä kɛ mal. La̱rä kɛ thank you, la̱rä kɛ thank you. Kɛ puɔ̱nydiɛn a puɔl ni kɛn diaal. Nɛy ti jiɛn kä Akobo ci kɛn liŋ, ca Nuääri, ca gan manikiɛn. Akobo Ethiopia, Akobo Ethiopia. Nɛy ti jiɛn kä Matar, la̱rä kɛ mal. La̱rä kɛ thank you. Kä nɛy diaal in jiɛn ni kä nyin nyaŋ ni Nuäär zun ji̱ kɔk kɛn diaal ni kä lar ni guänh diaal tin di Nuäär thi̱n. La̱rä kɛ thank you. La̱rä kɛ thank you. Bi Kuoth kɛɛl kɛ yɛ. Bi puɔ̱nydun bɛ jakä puɔl kɛ mi cia lat kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱run. Bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Mi ce̱tkɛ jɛn ɛmɛ wi̱c ji̱ wä gilɛ ja wi̱i̱nä ci di gua̱t tɔt bɛ rɔɔdɛ ŋak. Wi̱i̱nä jɛ nɛn wä bi na kulɛ wuni. Wi̱c ji̱ wä gilɛ wi̱i̱nä jɛ na kulɛ wuni do̱r bɛr bɛ kulɛ wuni kä. Ɛ jɛn ni muɔ ran cɔl ɛ jɛn refugees ku kɔmɛ ni terrorist. Muɔ ji̱ ji̱ tëëk refugees duni kua kɔmɛ ni terrorist. Kɔmɛ ni kiɛn diɛn mal kɔmɛ ni tëëk terrorist. Bɛr kui̱c kɛn ŋuɔk laŋ kɛ kɛ gua̱ bɛr na cieŋ kɛ mal lo̱k kɛn. Ɛ jɛn ɔ bɛr mi lo̱k kɛn ɛ mun ba mat kɛ kɛ kɛɛl kä Gambɛl. Ba mat kɛ kɛ bi Nuäär yiëth ni bar yiëth ni nɛ thilɛ mi cɔal i̱ mal. Na bakɛ läŋ ɛ gua̱a̱m ni̱nɛ thilɛ gua̱a̱ bɛr bakɛ läŋ kɛ. Ɛ jiɛn ɔ bɛr mi lo̱k kɛn ɔ cieŋ na kɛ kɛɛl ba mun ba mat kɛ kɛ. Thilɛ mi cɔal i̱ mal. Kɛn liŋ a gɔaa. Kɔn ti kɔn kɛ mun mi cɔal i̱ Wucom. Ɛn ram ti yaŋ a ɣöt thi̱n. Na la. Ɛn ram ti kɛ yaŋ mi cɔal i̱ Wucom a ɣöt thi̱n. Nyɔk bä mun mi gɔaa Wucom mi ji̱ Nuäär kɔn thi̱n. Ba kum jiök ni mɛ munda. Päl nɛy ni jɛ kɛ kui̱ security kä. A luɔc kɛ ni jɛ thi̱n. Ram te näk bo̱o̱r cäär a ɣöö thi̱n bɛ wä thi̱n bɛ wä pur ɛ kak. Mɛ wä kɛn ɣöö lɛl yɔɔ bakɛ jɔ̱ ji̱ kɛ thia̱k. Bakɛ jiök mun ɛmɛ mun a pal kɛn yɛ kɛ kui̱ security kä. Buny ci kɛn ɛ ŋa̱c, buny ti kɔn te dee Gambɛl ci kɛn ɛ ŋa̱c nɛɛk nath, nɛɛk nath ɛŋa. Ɛ bar. Kä ram ɛ kɔl duŋ ran kɛ wɛɛr ɛŋa. Ɛ bar. Kä ram pen a niɛn kɛ wɛɛr ɛŋa. Ɛ bar. Kä ram ɛ näk ran ɛ thɛl mi cɛ lɛl ɛŋa rɛy Gambɛl. Ɛ bar. Cuɛ ri dit kä Gambɛl kɛ ŋa̱ni kɛ bär. Kä bär ci kɛn a dee ŋa̱c ni ɣöö thilɛ biaŋ tiak kä lɔ kɛ, kä lɔ kä lɛ area ni kiɛn. Ci kɛn a dee ŋa̱c kɛ cuɛ. Ni di thilɛ lɔ kal biaŋ, thilɛ kɛ branch ni kɔn, thilɛ kɛ kä area ni kiɛn ka ji̱ Nuɛrɛ. Cuɛr kä Gambɛl, ɛ bar. Ram a näk raan baŋ, ɛ bar. Ram a pen a ciaŋ kɛ wɛr, ram a pen ni niɛn kɛ wɛr, ɛ bar mɛ buny ci kɛn a ŋa̱c. Mi ce̱tkɛ jɛn ɛmɛ. Cɛ wä lɔc buny, cɛ wä lɔc dör ti kɔn kä Gambɛl ni diɛl. Kɛ terrorist people. Terrorist, kɛ terrorist. Ji̱n wa cɔl rɔ bi ji̱th, ɛ ji̱n terrorist. Cɔl jɛ terrorist, gɔr tun kua kɔmɛ ni tëëk terrorist. Terrorist a nyuɔk. Kɛn liŋ a gɔaa. Buɔ̱ŋ, thilɛ mi cɔal a yaŋ kono. Thilɛ mi cɔal a yaŋ kono. Ma fi a yaŋ kono, no a yaŋ, thilɛ mi cɔal a yaŋ kono. Bia buɔ̱n jɛ tay. Mɛ nu kɛn wä tëëk mi na cieŋ kɛɛl kɛ Gambɛl. Mɛ nu kɛn mi na cieŋ kɛɛl kɛ bi Nuɛr yieth gua̱a̱ mɛ bi bar yieth gua̱a̱. Salam yieth lem. Mun dan mun Ethiopia. Mun dor dan dhiec kɛn ni di kɔn tin ci ben thin. Cäŋ bä nyuur lual ci ben bä kɔk mun bä nyuur. Ala migrant mi cɛ tekɛ run da̱a̱n dhieec ɛn gua̱a̱mɔ ɛ citizen. Nuɛri ti kɔn te refugees bikɛn kɛ 2013 tekɛ run walɛ ti wi̱c ci kɛn ɛ citizen ni ki Ethiopia. Ŋäc yɛn ɛmɛn yɛn i̱ ti kɔn ti diaal naŋ rɔl kɛ wa̱i̱ni mi cɛ tekɛ run da̱a̱n dhieec bi apply la citizen. Bɛr bi kɛn buɔ̱n jɛ tay. Tɛmɛ ni wi̱i̱ni kɛn mɛ jɛ ti nuŋ kɛ ca kɛ nuŋ South Sudan. Kɛn mɛ ti kɔn tin i̱ kɛ mɛ ji̱ ay ɣöö ci ji̱ South Sudan kɛn ci kɛ jɛth. I̱ ŋu ɛ kac cua inɔk. Thilɛ mi cual i̱ South Sudan bär liŋ jɛ guɔ. Mɛ ti kɔn kɛ mɛ kun mac kɛn kɛ kä yɛ. Ay duɔ̱r mi ba lat inɛn ba lat inɛn ba lat inɛn ba lat inɛn mɛ ti thi̱n mɛ ti ni yɛn thi̱n nuɔrɛ. Mi te ni jɛn thi̱n. Duɔ̱n mi lat jɛn ba lat ni kä mi ba gɔ̱ŋ ba gɔ̱ŋ. Mi te ni jɛn thi̱n mac ni kɛ ko̱n Nuɛr mɛcɛ. Thil mi cɔal päl päl guɔ̱mɛ a wun a wun kisɛ. Ca raan ca päl kɛ. Ca raan ca wä päl kɛ. Kä yɛn gaat Nuɛri. Ɛ jɛn mi ci yɛn a nɛn malɛ ca gɔ̱a̱lɛ. Bi yɛn wä kɛ gek. Mi ci yɛn a nɛn bi yɛn wä kɛ gek bia jɛ jek kɛ mi gör kɛ. Bi yɛn dudun mi bi yɛn wä nɛn. Jɛn ŋuɔ̱t kɔn dhin thi̱n. Kumɛ Ethiopia cɛ ŋua̱a̱ŋ kɛ gua̱a̱th bɛr. Cɛ ŋua̱a̱ŋ raan laŋ kɛ jɛ ji̱n can cieŋ. Ëë lo̱k jɛ anan ni lo̱k jɛ. Bia buɔ̱n jɛ tɛy mi jɔk. Ɛ jɛn ɣöö ga ala gaat ɛ tɛk ga cɛ na näk ga. Ala gat ca na näk, ɛ jɛn näk gat Nuɔr ŋuan, gat mi cɔal i̱ gat. Ɛ nyɔk bäni mi ji̱ ram thil mac, la ni ri kɔn tin ɛ muɔth muɔth kɛn diaal nhiam. Ci di cua bi ŋɔc ni thi̱n, gat, gat i̱ than mi luɔt ɛmɛ. Gat ɛ tɛc ɛ gat thuk ɛ tɛc ɛ gat thuk, tëë gat cɛ riɔr ɛ tɛc, ti kuac kɛ gua̱a̱r diɛn. Dee mi luɔt ɛmɛth ɛmɛth ɛmɛth. Dee kɔn a thuɔ̱k ni jɛ yɛ mi ca ŋa̱c cikɛ jiɛn, ca kɛ joc cikɛ na riɛt jɔkdiɛn cikɛ jiɛn. Ɛn wec ɛmɔnɛ thilɛ rɛk cieŋ lɔ yɛ rot wä lɔ moc. Nyɔk bäni mɛ nyuur raan ni wän ka di̱t ni tëk. Ɛnɔnɔ. Wi̱c ɔ gilɛ ja wi̱i̱n, ja wi̱i̱n, ja wi̱i̱n. Lɛl ɔ giɔ̱ŋ ni ji̱ South Sudan ɛn ɣöö ti kɔ mun bi ni gɔny ni bal tɛm kui̱c ɛmɛ. Ala mun, ala mun Gambɛl kathɛ lɛl ɔ go̱r nyɔk. Ɛ jɛn ba gɔny ni puɔ̱ny nɛ ba tɛm ki South Sudan kuɛ la lo̱k. Kɛn yɛn nɛn. Lɛl wi̱i̱ ni jɛn te la lɛl ŋɔ̱ny ni kä Salva Kiir tëë ko̱o̱y. Lɛl ŋɔ̱ny ni kä Ja̱a̱ŋ tëë ko̱o̱y mun ba gɔny ko̱o̱y Nuɛri ca ni lo̱k, ca ni lo̱k Ethiopia buny. Ni kä ŋu, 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 mun ba tɛm. Ba naŋ kui̱c mi. I̱ ba naŋ kui̱c South Sudan kuɛ la dɔk ni kɛk. Min kuɛ la näk kɛ jɛ. Kɛn a jɔɔc tɛmɛ kɛ ja̱thin. Ɛ nyɔk mɛ ti thi̱n. Gaat bär ti cia liŋ ni tëëkɛ group mi cua lee luɔk ceri. Ka rɛc Gambɛl, ka rɛc Gambɛl kɛn kɛn jiɛn. Ci kɛn a lar Nuɛri kɛ ŋi̱i̱c lɛ wi̱cdiɛn la yio̱w. Ni mɛ lath jɛ wi̱cdun a pay, pay, pay attention. Kɛn Nuɛri wi̱cdiɛn la yio̱w, Nuɛri wi̱cdiɛn la yio̱w. Cua jɛ bɛl mi ce̱tkɛ jɛn ɛmɛ. Kɛn Nuɛri wi̱cdiɛn la yio̱w. Gaat bär kɔn tin ca ŋi̱eec, bi kɛn kä di̱mɛ, bi kɛn kä abuɔpɛ, bi kɛn kä, kɛn diaal ni kä piny calɛ. Bi kɛn ni piny duk. Tin ca ŋi̱eec kɛn gaat bär ni kac dɔɔr ka rɛc Gambɛl. Ka dhor bär ti kɔn cikɛ ben amäth amäth ci kɛn nyin kɛn tɛ piny. Kɛn Nuɛri dunɛ la yio̱w. Yio̱w mi ci kum rɔ pal piny ba kä pɛl kɛ mal. Ba mal kɛn mal, kɛn mal bi kɛn nhɔk la wee. Ca Nuɛri kɔn thɛr ba cuɛ in go̱o̱n i̱ mal. Ɛ tɛmɛ ni kuar kiɛn diaal ci kɛn go̱r kɛ cɔl kɛn kum i̱ mal, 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 mal. Kɛn kɛn an lar. Ɛ kɛn yio̱w Nuɛri yɛm ci rɔ kä kɔc. Ba kum mal, ɛ yio̱w yut ɛ kɔc yɛ mɛth. Ba kä moc, ba kä cu thɛr kä kɛɛl kä ba mal ba cu cɔl. Bi kuarkiɛn mal cu cɔl. Ɛ ca Nuɛr kɔn thɛr. Ɛ tɛmɛ thɛl mi cɔal mal mi ka Nuɛr thɛr. Ba kä kɔn pɛr kä kä Nuɛr bɛ kulɛ tekɛ mal. Nɛmɛ lath jɛ wi̱i̱dun ɛ gɔaa. Gat bär kɔn ka thi̱n. Bär ciɛ go̱r rum raan kɛ jɛ nɛnɛ. Ciɛ go̱r kɛ rum. Go̱r ni wä pɛr ji̱ kä. Yɛn gat Nuɛr kɔn dee Gambɛl. Ɛn gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c Nuɛr thi̱n kɛ lo̱w. Nɛmɛ lath jɛ wi̱i̱dun. Ɛ kɛn Nuɛrdun ɛ bɛ yio̱w cɛ bɛ te päät diɔ̱k cɛ bɛ te di. Gatkiɛn diaal ka dho̱rkiɛn diaal. Gatkiɛn tin jɛn piny thalɛ jɛn ŋäni piny duk jɛn ŋäni ni ka dho̱rkiɛn diaal ka ku yiër. Ka kä bar mado. Ka kä ëëlɛ diɛn ɛ ci kɛn bath kɔn cuath mi cual ëëlɛ. Lath nɛmɛ lath jɛ wi̱i̱dun ɛ gɔaa bär. Tëë bär ci mɔk tëë gɔaa bikɛ li̱w kɛn diaal. Tëë bär go̱o̱r ɔ tëë gɔaa ci tëë mi cikɛ ŋɔ̱ŋ ci bär diaal. Tëë bär lä na malum kɛn yɛn. Nɛmɛni tëë mi lɔ tuɔɔk kä bi lɔ li̱w ni nɛy ti kɔn ti la innocent kä bär. Ɛ kɛn gaat tin kɔn ka thi̱n. Tin ben kä piny calani ka thi̱n. Ka kä ëëlɛnikiɛn ti cɔal ëëlɛr mëë ciɛn kɛn te piny jɛl puɔ̱nykiɛn baŋ ji̱ ëëlɛnikiɛn. Gaatkiɛn tin ci kɛn ŋi̱i̱c. Ɛ kɛn Nuɛri ti wee wi̱cdiɛn la kɔc i̱ juɔk ɛmɛ i̱ pay ɛmɛ pä diɔ̱k pä ŋuan pä dhiec bak yuk yok kä kiɛn. Kɛ yuɔ̱n mi di̱i̱t. Area tin cɔal Salam Safari wuni pen raar thɔŋ mi wuni kä pɛm guɛm mi tiɛt kɛ gɔaa. Ji̱ kɛm ni cua diɛɛr kɛ, but diɛɛr kɛ kä bɔ. Kumɛ jathin, ji̱ kɛm ni security in tëë tet kä kumɛ. Thilɛ mi dee lɛl yaŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n derɛ gak. Duni wä pay attention bä. Kɛ nuääri kɔn. Thilɛ mi cua lɛ wä da̱a̱k kɛ na. Migrant mi cɛ tekɛ run da̱a̱n dhi̱i̱ tiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Ca kɔn dɛɛk kä nuääri ŋu. Migrant mi cɛ tekɛ 5 years tiɛɛk ɛlɔ̱ŋ ala gat wec. Tiɛɛk ɛlɔ̱ŋ ala bak gat wec. Background kä ruadɛ, ɛ jɛn bi wä migrant. Background kä ruadɛ jɛn bia refugees. Mɔ cɔl refugees cɔl jɛ tourist. Mu kɛn ruac ci kɛn ni Facebook. Mu yi wee nuɔri kɛ refugees dun kua kɔmɛn tourist. Kä bi nyɔk rɛ reform. Yɛn nuɔri dial mi cia bar cia jɛ nɛn ruac kɛ kui̱ nuɔri dun kua kɔmɛn ti kɛ tourist. Kɛn mɛ lath jɛ wi̱dun kɛn nuɔri wi̱da ruec. I̱ dunɛ la yio̱w. I̱ ba kä kɔn yot ɛ gua ba kä yot ɛ ba kä thɛr ɛ bikɛ wiee. Ba mal cu cɔl kuarkiɛn dial ci kɛn dol mi ce̱tkɛ jɛ nɛmɛ. Kuarkiɛn diaal ci kɛn a dol. A thilɛ mal mi cɔal kɛ te ko ca kä thɛr. Ba mal ba cɔl ala wä didi. A ca nuɛri kɔn thɛr ba mal ba cɔl kɔn nuɛri ci kɛn mal ci kɛn a lo̱k. Kɔn a kɔn lɛl ŋa̱c kɛ ciaŋdan mɛn ni di thil luɔ̱ɔ̱ni. Ni mɛ lathɛ jɛ dɛɛ run gɔaa kɛn mi lo̱k kɛn wä bi na yieth ɛ kɛl kɛ mun. Ɛ kɛ wä kui̱ yiër. Ɛ kɛ wä cieŋ kui̱ yiër kɛn bär. Kui̱ yiër kɛn kui̱ yiër i̱ mɔ wa lɛl ɔ yɔ. Mi mal ala thuɔ̱k bi kɛn i̱ cieŋ dhɔriɛn kui̱ yiër kui̱ mi. Ci kui̱ yiër Gambɛl kä ruarɛ. Ɛ wänɛ kä i̱ tiɛŋ a buɔl kɛn diaal kɛn diaal kɛn diaal kɛn diaal kɛn diaal kɛn diaal bi cua mun nuɛrɛ. Gaat ni di ca pal duɔ̱ɔ̱p Nuɛr zun ca gɛk kɛ kui̱diɛn. Nyɔk kɛn duɔ̱ɔ̱p mɛ kɛ gak bɛr ŋu go̱r kɛn ɔ. Nɛmɛ kɛ ti go̱o̱rä tëë kɛ ti gɔw ti dee lat ɛ cäŋ wä go̱o̱ny na kɛ run. Bakɛ jiö Nuɛr duɔ̱ɔ̱p Nuɛr zun ca pal kɛ duɔ̱ɔ̱p ilɛr guɔ̱ɔ̱m mi ca pal kɛ. Ci kɛn a nyɔk ɛ guur inyɔk kä duɔ̱ɔ̱p a buɔl ɛ nyɔk guur kɛn a nyɔk. Bar ŋu go̱o̱rä. Cakɛ pal duɔ̱ɔ̱p mi kɛ kui̱ yiër kui̱c mi. Ca pal kɛ ka̱n luk. Ci kɛn a nyɔk guur kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ. Wi̱c duɔ̱ɔ̱p mi naan mi cɔal wi̱c com a luɔc kɛn yiëth ni nuɛrɛ. Ɛ mun nuɛrɛ mandan. Jiɛn ɣöö cäŋ guany kɛn i̱ ba lar pal kɛn i̱ kɛ kui̱ security kä. A luɔc kɛn i̱ thi̱n i̱ yɔp na wi̱i̱ yiëth ɣöö ka buɔl kui̱c ɛmɛn ɛnɔ. Ti ŋuan ɛ kä rɛk kɛ piny di lo̱k kɛ nuäärä. Bɛr mi lo̱k kɛn ɛ yieen a kɛ kɛɛl ɛ Gambɛl kɛ mun ɛ bi na ɛ ba kal ɛ ba mat dänɛn ɛ ba kal ɛ ba tuɔ̱m. Thilɛ mi cual i̱ mal. Thilɛ mi cual i̱ mal. Kä mun kä muɔ̱n nuäärä tëë wal tëë a pal ɛ kɛ loc kɛ thi̱n kɛ diɛl. Ba kumɛ jiɛ we are tired, we get tired. Muɔ̱n kɔ thi̱n ci nɛy kɛ päl bi nɛy luc thi̱n. Ethiopia democracy kɛ lɛt ɛ ci kum mi dɔ̱ŋdan. Ethiopia rul kɛ lɛt kɛn. Ethiopia rul kɛ lɛt kɛn. Ci na lɛt kɛ kual ca gup lɛt kɛn kɛn rul kɛ. Ci first time min wä tëë kɔ ba region ba päl. Mɛn ji̱ Dubub la ka päl kɛ. Kɛn Dubub mi la ka päl kɛ. Ɛn region mi cɛ rɔɔdɛ dhɔl la ka päl kɛ. La ka moc kɛ, la ka päl kɛ bi kärɔ̱diɛn go̱o̱r. Bi ramdan ci dual bɛ surrender bɛ lar, okay, I need peace. Ɛŋu cɛ scared. Bɛ kɔ lar kɛ lɛ bɛ go̱o̱r peace. Kɛn mi cɔal bär mi kɛn lar yɛ Nuɛri bi nɛ cieŋ kɛɛl kɛ yɛ ba mun mat kɛ yɛ. Thilɛ mi cɔal mal. Kä mun tëë ca päl wi̱i̱ com a loc kɛn yɛ thi̱n. Wi̱i̱ com a loc kɛn yɛ thi̱n. Tiath nɛ. Kä yɛn nɛmɛ lath ɛ dɛɛr run gaat kiɛn diaal kɛn bär lo̱k kɛn bi na yiëth kɛ dɛɛrɛ kɛ guic na rɔ̱diɛn go̱o̱r kɛn ba Nuɛr kɔn yot ba mal ba cu cɔl. Kɛn Nuɛr ci kɛn mal ci kɛn a lo̱k. Mi ca wee can cieŋ kɛ mal thilɛ mi ba lɛl kɛ ŋuk kɛ nɛy la pɛl kɛ kuarkiɛn diaal ci kɛn a dol mi ce̱tkɛn ɛnɔ. Gaat kɔn cikɛ thuk. Nuɛri bakɛ kɔn yuɔt bi piny bɛ kulɛ tekɛ mal. Thilɛ mi cualä nɔmɔ, thilɛ mi cualä nɔmɔ, cua cak nɔŋ ni jɛ. Thilɛ mi cualä nɔmɔ, nɔmɔ lath kɛ tension, cua nin. A tëë la tëë ni la ti cuŋkä kɛ ni ci bi ti cuŋkä. A tëë ni la nin kɛ ni ci bi nin. La gual kɛ ni jɛ mi ce̱tkɛ jɛ nɔmɔ. Gaat bär, cikɛ jiɛn kä piny calɛ. Cikɛ jiɛn piny duk, cikɛ jiɛn ka buɔpɛ, cikɛ jiɛn kä di̱i̱mɛ, cikɛ jiɛn ni. Ci kɛn no̱ŋ mɛn a gaat ja̱a̱n ka thi̱n. Mɛn ni di kɔn tin ca buɔt in kɛn kuɛn ci bi kɛn ram bɛ ga̱r diɔ̱k mi ca ga̱r kɛ riɛn nhial jiäk yɛn. Mɔ a buɔt in kɛn jɛ kuɔt tɛ wee ca kɛn. Ni di kɔn ca näk ka ɔ kɛ kɛ itäŋ kɛn ɛ jɛn a buɔl. Ci bi kɛn mi ca moc a ga̱r diɔ̱k bɛ a wi̱cdɛ riɛn nhial. Cɛ lar ni yɛ thok. Ci kɛn kɛ no̱ŋ nɛ mɛ. Ci kɛn kɛ lat, ci kɛn kɛ lat guayɛ ti. Ca lat nɛ mɛ wi̱c wä gilɛ. Cɛ lat mi ce̱tkɛ jɛn. Cɛ riet cɛ wum, cɛ riet cɛ wum. Jɛn gui̱n a rɛɛt kɛ tok jɛ. Cɛ riet cɛ wum. Kɛn mi wamɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Mɛn mɛn ciek dan car mith dan mɛ la ruac kɛ thoŋ Nuɛrɛ mi cɔal mi ra mi mɛ dan. Ɔ mɛn Ɣɔm ni ja̱a̱ŋ ti ci ti ja̱a̱ŋ kɛ bi nöŋ dam ja̱a̱ŋ kɛ ti la ɣɔm ni na. Guam kɛ ni yɛ ja̱a̱ŋ yɛn bär liŋ jɛ gua. Ɛ yɛ ca ɣɔm ja̱a̱ŋ. Ko̱r ram ni kɛ kɛ kui̱c mi. Ɛ ko̱r mi göt. Mɛn tɛɛr ɛ kui̱c mi kui̱c yɛn lotɛ. Kui̱c yɛn lotɛ cäŋ ni lotɛ kui̱c yɛn ti jɛ i̱ ŋu tɛɛr nuɛɛri jɛ cia dee mi liŋ. Kä South Sudan i̱ ŋu ŋi̱i̱c kɛ dör South Sudan. Kä ŋu tɛɛr nuɛɛri jɛ kui̱c mi. Kui̱c yɛn lotɛ cua rɔ naŋ thi̱n cua yɛ ca ɣɔm ɛ ja̱a̱ŋ. A thilɛ ja̱ŋ mi ɣɔm yɛ. Bia thuk yɛn bär nɛmɛ a thilɛ ja̱ŋ mi ɣɔm yɛ. A thilɛ ja̱ŋ mi ɣɔm yɛn bär bia thuk nɛmɛ a yɛ ca ɣɔm. Ci kɛn ben ɛ tɛmɛ nuɛri a yieth ɛ jiök kɛ ja̱ŋ a yieth yɛn kɛ bia kä juɔc raar ni dee thil lon. Dee kɛn a put. Bia buɔ̱n jɛ tay. Ŋa̱c jɛ liŋ ŋäc yɛn thok nuɛri. Raar cia pɛr ti kuɛ ŋuŋ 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 ni ruac ni kɛ thok nuɛri liŋ kɛn. Liŋ kɛn thok nuɛri bik ruac kɛ jɛ lo̱k kɛn wal bik ruac kɛ jɛ bam bik ruac kɛ jɛ. Jɛn ɔ bär mi lo̱k kɛn ba mun ba mat kɛ jɛ ko cik lo̱k kɛn ba mun ci kɛn jɛn ba kɛl ci kɛn kɛ näk. Kɛ tɛr ram ca näk lo̱k kɛn mi ca mi tëë guɔ̱r kɛl mi ca mi tëë guɔ̱r kɛ ram kɛl ni jɛn ba kɛl ci kɛn kɛ näk. Te ji̱diɛn kɛ gɔ̱r ti dit te ji̱diɛn kɛ master ti dit. Gat ber ci kɛn tiam lany kä kɛ gɔ̱r lany kä kɛ military. Special force duŋ Ethiopia lany kä thin. Ti gaat Nuɛr ti la kɔm duɔni ka thin thilɛ bär tia thin. La yadik mɛ yɛn a ni gaat Nuɛr ti ni kɛn thin thilɛ gaat bär tia thin bär kɛ police. Ti la na bä na bär kɛ mɛ ciɛn. Military lany kä thin, education lany kä thin. Ɛ ŋam nɔm rɛy Gambɛl bäth ŋuɔ̱t ci kɛ lɛ rɛy Gambɛl. Ci kɛ Nuɛr confuse ni wän. Kuoth Nuɛr ci mɛn ɛn a lɛr yɛ ala kuoth kua̱r mɛn ɛn a lɛr yɛ ni ciaŋ kua jɛ lockdown. Kuäär mi tëë mi lat jɛ wër kä jɛ face to face. Bi dun bi luök kä mi cia cɔl bia jɛ wä lat. Kuoth kua̱r kä ŋa̱t kä media ni kɛ ŋut kɛ kuoth kua̱r cua kuäär cua jɛ kuoth. Nyɔk pan tëë ruac ca gɛp ɛn kuäär ka cɛ jɛ lar yɛ. Ca ruac ci kɛ cap ca ruac ci kɛ ram mi ku yɛl a guɛl ɛ ŋu ci lar jɛ no. Ci mi ca thiec pan kɛ ŋa̱n ni na kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Tëë ni di bäl doctor, you know, bä ruac bä gɛp. Yɛn ni ti kɔn lar na no cɛ dee ruac lar ram la muɔthin cɛ dee ruac lar ram civilian. Cɛ dee lar ŋa̱c na. Guan ɔ ɛn ɔ kuɛ lar ti ko i kuac na jɛn kun ti pursa. Ko mi ca jiök mi cɛ luɔc ŋa̱c kɛ kɛn i näŋ na kɛ bɛ dee jiök kɛ ŋu ca cu käm ni kɛ. Ko mi ca luɔc kɛ i lo̱k jɛ kui̱c mi dee kɔn ti kɛ duer. Guan ɔ kui̱c ni kɛ guan ɔ kui̱c kɛ. But kɔn Nuɛr ga ŋun yɛn a go̱o̱r ga yɛn bi kuäär i̱ jɔɔc na kuɔk ciɛŋ gua̱a̱r lu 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 lu. Bia wä ker kɛ bi kuäär bɛ ker ker kɛ yɛ kɛɛl bi jɛn i̱ jɛn a go̱o̱r yɛn no. Thilɛ kuäär ram mi lɛt kɛ kum bi thilɛ kuäär mi kɔn jiök mɛn bi kuoth ben ɔ mɛn bi kɔn kum ni jɛ kɔ mɛn banɛ kɛ puɔt kɛ dor diaal thilɛ kuäär ran wi̱i̱ jiök i̱ wanɛ ko̱r. Ëë ca i̱ ŋuŋu ca ciɛŋ gua̱a̱r näk ɛlɔ̱ŋ bi wä gui̱ny nhial kui̱c mi bɛ yɛ jiök i̱ tëë kɛ i̱ ŋuŋu ŋuŋu wanɛ ëë i̱ malɛ kan na̱k in bia i̱ näk no. Ba i̱ muc ni kɛ ri̱n mi tɔt mi tɔt mi tɔt. Bi ma liŋ ram mi ni dak dak bi kɛn kuɔl ala na mɛth mɛth mi ca ji̱ dueny ëë riet mi lɔt ni gudɛ. Thilɛ kuäär bi jiök kɛn ɣöö ti kɛ yɛn Nuɛrɛ cia ŋu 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 te kɛɛl bia kuur bia rɔw kä jɛ bia diet ko̱r kɛt kɛ jɛ. No, no, cɛ bä tuɔk. Cäŋ banɛ kɛp kɛn diɛl, cäŋ banɛ kɛp kɛn kum mɛn diɛl da̱a̱r. Cäŋ nyieny kɔn kɛ wac, cäŋ kɔn pɔt mɛn kɛ wac. Thilɛ kuäär bi kɔn jek, mi bi kɔn jek wɔn ko̱r. Palɛ jɛ kuäär cua kuäär, kuäär cua jɛ, cua kuäär cua jɛ kuäär. Kɛ yɛn bä gaat Nuɛr tin jal kɛ pa̱a̱t kiɛn tin jiɛn ka Akobo, Akobo Ethiopia. Mi kɛk ran Akobo, Akobo Ethiopia, Akobo South Sudan, ti kɛn kɛ different. Ko ti citizen Ethiopia ka thin, citizen South Sudan ka thin. Gaat tin jiɛn ka Akobo Ethiopia, kɛ ti jiɛn ka Matar, kɛ ti jiɛn ka Nuɛr Zone, kɛ ti jiɛn ka Jikɔ, ti jiɛn ka Larɛ, ti jiɛn ka Itɛŋ, tin ci kɛn mi̱eth ci kɛn a päl kɛ kui̱ do̱riɛn mi nakä ni ciaŋ path rɛy dumni, nakä mänkiɛn, nakä gaat, nakä rueni, thilɛ duel wal, thilɛ ŋu, pay dam, ci jal cɛ jiɛk. Bi Kuoth bi te kɛɛl kɛ. Luaŋ di̱t cɛ kä luaŋ jɛ, bɔ piny la puɔth kɛ. Kä Kuoth bi tekɛ mal kɛ gaat kɔn tin yiëëkiɛn jiɛn, ci kɛn bi ruec. Ci kɛn bi ruec. Kä gua̱a̱rdan kɛɛliw a yiath kɛn ɛ ba cɔl ɛ ci Nuɛr ben. Kɛ ko̱r ka ko̱r thilɛ ko̱r mi la ko̱r kɛ pa̱a̱r kä. Ucuma luɔc kɛn yɛ thi̱n. Mi ca cɔl ucuma cɔl kɛn yɛ yi Nuɛr ben. Kiɛ man Nuɛr a moc kɛ ciöt mi gɔaa mi ci bi ruec. Jɛn ɛ bar ciɛ ben nyɛ, jɛn bar la listen. Bɛ listen kɛ waŋdɛ, ciɛ bi listen kɛ ji̱th. Gua̱a̱rdan a yiath kɛn ɛ ba cɔl kɛ ciöt Nuɛr. Kɛ ko̱r, ko̱r mɛ ca gaat Nuɛr cɛ kɛ naŋ. Cɛ naŋ ni gat kɛl. Cɛ gaat Nuɛr cɛ kɛ naŋ. Ɛ moc kɛ mun ɛ gua̱a̱rdan mi thiee kɛ a bol mi ci na puɔ̱ny a bol ka moc kɛ mun wu com ɛ mun nuɛri. Yop bär cu yieth kɔn nuɛr rac bɛ yieth bɛ yieth ba yi piɛth ka kɔ ɣɔk lak mɔ kɛnɛ lɛlɛ ram wi̱c yi ɣɔk bɛ ɣɔk kɛ mac kɛ kɛl. Waŋ nath kɛ te lɛp lɛp kä mi jakɔ. Ci kɔn ni cuc kärɛw. Ci kɔn mi cuc kui̱c mi kä cuc kɔn kui̱c mɛ cɛ bä tuɔk never. Jɛn ɣöö cuɛ ma loc kɛ ni thi̱n ɔ mun nuɛrä ja̱a̱n kä document Ethiopia bä mun nuɛrä da̱a̱n. Ɛn gua̱a̱r i̱ thar i̱ thar i̱ thar kɛ jɛ ni mi bɛ ji̱ rum kɛ mɛn cɔal i̱ Bɛrthɛp Bɛrthɛp kɛ ɣöö thiek kɛn ɛmɛ nan. 25 minute away. La wä pɛr kɛ nu lɛn wä kɛ nyɔŋ ŋɔr gua̱a̱r. Bɛ rɔ cu dɔp bi ciɛ man kɔn te nɛ köp ɛ gua̱a̱r mi tin te ji̱ pi̱i̱ni ya köp ɛ Ethiopia kɛ matar kɛ ŋun bi kɛn wä kiɛ nöŋ bikɛ yiëth ɛ gua̱a̱r da̱a̱n. Bi yiëë wä bikɛ rum. Nyɔk ba lar tëë kɛ gua̱a̱r mɛ bi ta̱a̱ jiɛɛr kɔ bikɛ bin thi̱n. Ta̱a̱ jiɛɛr kɔ ti la na̱k kɛ ti la wä kɛ cuac. Nɛ mɛni ɛ wecdiɛn ni wal wu com ɛmɛ ɛ mundiɛn wu com wu com ɛ mundiɛn. Ta̱a̱ jiɛɛr kɔ ti la wä wä kɔ kä Gambɛl nɛ mɛ ɛ mundiɛn wu ca li wu com ɛ bi kɛn cut thi̱n. Ta̱a̱ jiɛɛr nuɛɛri ti la wä kɔ kɔ ber thilɛ kɔ wä man ti man plɛni. Ɛn cian ni man plɛni kiɛn ni ciakɛ ni cian mi lar gua̱a̱r tiɛth kɛ kɛn ber ti ni kɛn man plɛni. Kɛ tëël tin di̱t ni Gambɛl kɛ ɣɔ̱k nuɛɛri. Ba wä wec ɛmɛ wec ta̱a̱ jiɛɛr bɛ cut thi̱n ba moc wec ta̱a̱ jiɛɛr ti ŋuan ni yath ni piny bɛ cut kɛ wec ta̱a̱ jiɛɛr mi kɛ man nuɛɛri kɛ ŋun a muɔc kɛ ni ciöt. Mɛ ram mi ben ni bɛ cut thi̱n. Gua̱a̱r dan a lɛl kɛn jɛ. Yɔ bi ben tiɛw yu ben tiɛw yu yieth thi̱n kɛ mun jɛ keny yu yieth kɛ mun thi̱n kɛ kɔn gɔk kɛ ŋuk gua̱a̱r dan bä rɔ ji̱ dɔp kɛ Bɛrthɛp bɛ wen kɛ wä cum. Rɔ lɔp bɛ wen kɛ lar gua̱a̱r mi kɛ jɔk car piɛth kɛn jɔk car yieth kɛn yieth kɛn. Man dan mun gua̱a̱r ba bɛl ŋa̱n piɛth kɛn a wun jɛn. Ethiopia mun ɛn diɛn cɛ liŋ ka biamet. Jɛn Gambɛl ci mun ci wec nuɛri Gambɛl ci wec bär. Ci wec ma jaŋ kɛnɛ ci wec ma jaŋ ci wec kumɔnɛ. A yiath ni gua̱a̱r dan ga. Yiath ni gua̱a̱r dan kɛ lut kɛl jɔk car dan bi lia̱a̱ bä rɔ kap cuɔ̱ŋ. Nɛ mɛ ka ko̱r ca ga nɛ ga. Leth a cu piny baŋ. Buɔ̱k bikɛ curi thi̱n ɛ gua̱a̱r dan. Ram ci te run da̱a̱m dhiec ɛ citizen migrant ci te run da̱a̱m dhiec ɛ citizen. Ɛ cäŋ cikɛ nuɛɛri bɔn tin bä kä South Sudan. Ɛ cäŋ cikɛ nuɛɛri. Mu bar ci cɔl ti kɔ refugees cɔl jɛ terrorist. Bar mu ci cɔl ji̱ refugees kɛ Ethiopia cɔl jɛ terrorist. Kɔn kɛ military. Kɛ tarik ta Ethiopia. Ti kɔn kɛ luaŋ mi di̱i̱t thi̱n ŋäc yɛn ciötkiɛn tɛny. Education ti kɔn kɛ gua̱r ni di̱t ti kɔn kɛ doctor ti kɔn kɛ PhD ni ti kɔn kɛ ŋuni. Ti kɔn kɛ ŋuni bɛr ci kɛn a leny kɛ Ethiopia. Jɔk car dan a yiath kɛn yɛn gaat Nuɛr bi liɛp bɛ rɔ cu kap cuɔ̱ŋ. Ram jäl kɛ wäär bɛ jäl kɛ wäär ram jäl kɛ wäär dɛr kɛ ŋut kɛl cɛ thuɔ̱k. Mi go̱r kɛn thil mi cal päl päl ɛ nyɔk again this time, this time, this time thil mi go̱r now, thil mi go̱r päl päl this time wrong. No forgiveness, no forgiveness. Wi̱c ɔ gilɛ cui̱ nɛn kɛ waŋdu ni mëë thaar. Ɛ i̱ ca ni i̱ näk ɛ ca kɛ luc dɔɔr ɛ ca kɛ näk kɛ kɛm. Karɛ gak näk. Ya wi̱c ɔ gilɛ bi nɛn ɛ näk kɛ waŋdu. Ciɛ muɔr kɛ kuuk kɛ lia̱a̱ laŋ ji̱ na cieŋ mal ci nhɔk. Dee lar ɔ thank you ruacdɛ cɛ cuɔ̱ŋ ɔ guɔ̱mɔ. Thilɛ mi cɔal i̱ päl päl mun dan a luɔc kɛ ni thi̱n. Bia tëë mal. Jɛn kɛn tɔ̱ go̱r.